Sitime bir sitimne bari bir idea var bu ülelespiçonlar. O kurduk iki tühünçe üssü vaqtan behige olgena yine kıyımını mehlubanı da nauşne savayaçı bütün kıtta bu yeni soğuşan mişil keski Moskva evirke şkola tıgar ambastan kımskaydı. İki tühünçe on soğuaqa pedagogический институт дошкольной кафедратын үлэһиттерин кытта преподавательдерин кытта бу үлэҕэ эмиэ бары тэҥҥэ бииргүллээбит. Бу эйге үлэһиттере киирэннэр бу кафедра үлэтигэр эмиэ тэҥҥэ кыттыһар этилэр педагогический десант быһыытынан эмиэ тэҥҥэ үлэлэспиттерэ. Бүгүн биһэкэ бу үлэҕэ кыттыһаллар чурапчы уухун үөрэх управлениятын үлэһиттерэ биһиги бүгүн даҕаны мактанабыт Мария Ивановна Чешигнаровага, Егор Семенович Сидоровка, Маргарита Прокопьевна Конечниковага, онна да атыттарга бу биһиги үлэбитин иилээн саҕалаан, поддержкалаан баччааҥҥа диэри биһиэхэ күүс көмө буолаһак дьаллар. Икки тыһынча 19 сылыттан бу Чурапчы институтугар үлэлиэхпититтэн аһаҕа сэйгэ ситиме дьэ өссө күүскэ сайдан кафедра онна институт биис үрүн браигын быһыытынан үлэлииһиттэр. Бүгүн бу стажировкага уопсайынан биһэкэ сүүстүөдон биэс киһи кыттан үлэлииһиттэр. Онон буолаҕына бу эйгебит биһэнэ республика hyддаан тирэһинэй дьон сөбүлээн кыттар эбит диэн өйдөгүлгэ кэллибит. Күн аайы 35-тен 6 диэри киһи Zoom нөҥүө киирэллэр, онна Google форманан дневник суруяныталлар. Өссө успейдаан көрбөтөхтөрүнэ бу YouTube-ка ссылканан киирэн барытын хаҥаттан көрөллөр. Бүгүн биһэкэ кытталлар Михалева Ольга Иннокентьевна бу ИРО ПК заместитель директора. Бүгүн биһэкэ кытталлар бу проректор по научной работе института Волкинов Вячеслав Николаевич, Максимова Лена Иннокентьевна, ответственная по научной работе кафедры дошкольное образование пединститут, Оконечникова Маргарита Прокопьевна, главный специалист отдела общего образования, Сивцева Лена Петровна Келена Орор биһэкэ заведующая детским садом Соущан, село Сункүл, онда биһэкэ кыттыһы Орор Анна Ильична Данилова, бу биһи кафедра заведующая. Онна бүгүн бу биһини кытта тэҥҥэ 5 күнү быһа бииргэ буолбут биһиги стажердар баазы. Онон тол көддөһүөхайын Ольга Иннокентьевнатта. Биэтин санаатын, биэтин бу көрбүтүн биһини кытта үлэстэригэр. Бастанистен баран кепсин хаңарымду жанабды. Бэм көрүүнү теринде. Ольга Иннокентьевна ихиллер. Ихиллер билебин оларан мен истетүһэн барамын хаңарым жанабды. Истетүһэн баран саңаратын баран. Истетүһэн баран. Бу научный үлэҕэ проректор Вячеслав Николаевич бу толбири хайын. Так. Ситөгөл драуларын төгөрөс толкатылахтара. Бүгүнкү проект образовательный кластер АГСГ сетиме реализуется при кафедре педагогики и психологии. Образовательный кластер объединяет студентов вузов, преподавателей, педагогов дошкольного образования, родителей, воспитанников, учредителей общественности, заинтересованных к проблемам воспитания детей дошкольного возраста. Применение кластерного подхода позволило вступить в более тесное взаимодействие между участниками кластера, вести более предметное обсуждение проблем дошкольного образования. Деятельность образовательного кластера позволила повысить качество подготовки кадров по направлению педагогическое образование, по профилю дошкольное образование. Участники образовательного кластера, как работодатели профиля дошкольного образования,
приняли участие в разработке основной образовательной программы по направлению подготовки 44.03.02 психолого-педагогическое образование, профиль подготовки дошкольное образование. С учетом запросов работодателей, перечень дисциплин, кроме традиционных, включены дисциплины как диагностика в дошкольном образовании, психолого-педагогическая работа с детьми, практикам по обучению грамоте, гендерное воспитание детей, психология и педагогика игры, открытое образовательное пространство, детско-взрослое общество, робототехника в детском саду, практикам по использованию информационных технологий и другие. При кафедре реализуется проект тьюторского сопровождения студентов научно-исследовательской деятельности. Начиная с первого курса, тьюторами для студентов становятся научные руководители и педагоги дошкольного образования, сопровождают до защиты выпускных квалификационных работ. Участники образовательного кластера выступают в роли тьюторов научно-исследовательской деятельности студентов с последующим трудоустройством студентов. Такое взаимодействие способствует анализировать теоретическую часть исследований педагогов дошкольного образования и понять практическую часть исследований студентов. При кафедре психологии и педагогики работает учебно-исследовательская лаборатория. Лаборатория создана с целью обеспечения проведения лабораторных и практических занятий по дисциплинам учебных планов в соответствии с требованием основных профессиональных образовательных программ, выполнение курсовых и выпускных квалификационных работ обучающихся, базой практики и исследований в области педагогических и психологических исследований выступают экспериментальные детские сады Федерального государственного бюджетного образовательного учреждения высшего образования, Кировчинский государственный институт физической культуры и спорта, участники проекта «Образовательный кластер Агагас ЭГГ Ситиме». До карантина, введенного в связи с распространением COVID-19, практические занятия по дисциплинам проводились в дошкольных организациях, что способствовало закреплению знаний, умений и навыков студентов. С целью повышения квалификации студентов, педагогов, проведенные авторские фундаментальные курсы повышения квалификации Макаровой Татьяны Алексеевны, открытое образовательное пространство, детско-взрослое сообщество, психолого-педагогические сопровождения детей раннего возраста, совместная деятельность детей и взрослых в условиях реализации федерального государственного образовательного дошкольного образования и проведены переподготовка воспитатель дошкольного образовательного учреждения, переподготовка младших воспитателей. В этих курсах практическую часть материала предоставили участники образовательного кластера Агагас ЭГГ Ситиме. В 2020 году и 2021 году участники проекта совместно с ведущими учеными участвовали в Всероссийском фестивале науки, распространили опыт применения инновационных технологий. Стажировочная площадка позволила всем участникам повысить педагогическое мастерство, распространить инновационный опыт педагогов в дошкольном образовании. Спасибо. Спасибо, Вячеслав Николаевич. Давайте сейчас попросим Анну Ильиничну. У нас это заведующая кафедрой педагогики и психологии. Күнүнен бу хаста күнү быһыгытыллыбыт мастер-класстар кыттылаактара. Так, беги бу образовательный кластер быт Агагас ЭГГ Ситиме. Бу Татьяна Алексеевна институтка келиаттен бу педагогическое образование канискабыт именно дошкольный юрактахынын профилигар элбах аңа
нималары үрәк бу үләттери диссапка үлелир онна бияка билин үрәне хәҗҗәр студентлары кинилер профессиональный тамнара таккарыгар бу класстар вапсай элбәк үчүгәй өрүттери берер. Каны биги бу вапсай биги институт кайската физическая культура уонна спорт игете бу оголор диссат уребинигар бу там биякари ханга огос кайската аны бу Татьяна Алексеевна кален биякага манна ханга сүрәне киллерде диян этиякпин магарабын. Тагонна элбәгөрүттә хатында кайысканы бу класстар инен практически өттүгер ордук нималары киллерен бу бигини битерер выпускниктар тахымнара именно методически үчүгөй тахымга таккалларгар улақан ролу аннур. Онна этияқпыт бағарабыттан быйыл бу биякага социально-педагогический факультет, онна бу педагогика, онна психология кафедратын ихинен научная школа арыллан, онна ол сетимигер эми кирер учебно-исследовательской лаборатория үлетин бу өрак жылыгар хагалата. Онна манна беги бу дисатка оголору сатан сайыннарыга туттуллар арас игровой набордар лаборатория наураши ден лаборатория итинниктер ылланнар бу лаборатория хинен студентна үйренер кемнеригер кинилер бу профессиональный уровеньнара таккарыгар именно методически хатан оголору үйретерге институт истенетиттен белем таккалларгар бу передовой нималары хатан туттарга үйретерге ананан бу лаборатория териллен үлетин хагалабыта. Онна хүддәг сүгәйттен бихиребли ланарар студентлар биеннәре күсүләре диссаккөләли жаллар олиһин кинилер бу маннык диссатай кайын ник доктор оборудованиялар араны итин бордар лабораториялар хуактар аны бу биһиги институт бу тихигер кинилер бу лаборатория хинен каленнер тахамна басбытаталлар көмөлөрүнөн кинилер манна толору методикатны баһалаан таккактара. Тагоннаттон бу биги диссат уребинигар оголор мен бематтан ишнаттан эведе болан туран онтан ине де болан туран бу дошкольна юрак тахин үлеттеригер улакан ишне бем дапыттан онна вапсай бу институт үлеттерин аттан олак улакан макталлакпыт. О курдук бу огону хайыннаран тахарыга кыпкыра жону бу билинги күскө технология хайттан тураргар тебистеңге кардылан кинилер олокко белем таккыларгар оскола эйгетигер кинилер билини оскола эйгетигер хүддәчүйдик кирен дәчи хайдалларгар олок тахым берагат ден үддүк сетигилери доробияны онна тох бар байылыт ологу. Сөп, аны дишне мактау.
Билигин болуана биһиги сыл биэребит бу Оконечникова Маргарита Прокопьевна биһилебитин барытын ийлэн сагалаан салаян теңге көмөлөһө эйдер оусуна үрэхтээхин. Бүтү саскы күнүнен убастыбыллах Татьяна Алексеевна, Ольга Накентьевна, Вячеслав Николаевич, Анна Ильинична, онна бары бүгүнгү төгүрүк остол кыттыылаахтара. Ахага сейги сетиме кластер бу үрэхтээхин систематтыгар альтернатива диэн биһиги билинебит. Эйге хага сере боллагына биһиги үлебит ситихилээх буолар. Онтон бу үлени ылан сагалан уучной төрүккө ологурдан үлелиэхка диэтэхка уһуяаннар устуктары көсөөчүлэр. Ону Татьяна Алексеевна, бу Ольга Накентьевна салалтатынан сылаңнағы сулушан уһуяаңа сагалаабыт үлелерин тула бу чурапчы кебэйи жокускай корат уһуяаннарын түмен тахарбыта. Бу бүгүнгү күнгө кең биһиребили ылла. Бу кластер опутун өссө күскө республикага таргатыахпытын наада диэн этебит бу үленен үрэхтээхин качествата тупсарын, ону аахан андайду стандартыгар сөп түбэхэр болубутун ситиэхпитин сөптен толкуйдуубун. Татьяна Алексеевнага үэрэх салтатын атыттан макталбытын тирердебит бу скола нинээҕи үэрэхтээхиҥҥэ сүрдээх сонун сүүрээни килэрбитигэр, уонна бу бары көмөлөөн сүрдээх чүй саҥа технологияны тахаарбыккытыгар. Бу күннерге гытылыбыт стажировочная площадка, бу үлэ көйүүстээҕин, уонна олус наадалаагын бу истээчилэр активностарынан дакаастанна, үгүс үлэ опыта уонна биһиребили ылла дии санаатыбыт. Сөп оннаттан бу агыс методическое пособие тахсыта бу улахан эме үлэттен тахсар диэн оннаттан биһиги бу күннерге ытылла турар гран главы Республики Саха-Якутия бу проектка олох ситихилери багарабыт. Бу кини гран ылара боллар бу биһэха республикабыт уһуяаннара сайдыыларыгар өссө дааны үгүс кылаатын келере туруоте диэн онна именно бу олус тухалаах болуоте бу проектка сүрдээх албах детсад кыттан республика уһуяаннара сайдааларыгар бу улахан вложение в будущее болуоте диэн биһиги саныыбыт. Оннаттан баргытыгар бу стажировочная площадкага кыттыспыт жоңго макталбытын тирердебит. Маргарита Прокопьевна мактал. Сөп бүгүн биһи үлебитиер кыттыһа кэллэ Максимова Лена Иннокентьевна бу дошкольный кафедра биир сүрүн испеседииһа кини научный үлэҕэ бу сылларганар кафедраны халайар. Кандидат педнаук, доцент кафедра. Лена Иннокентьевна. Добрый день, уважаемые коллеги. Вот идея... Зугун арахсан хауада Лена Иннокентьевна. Ага, звук у меня пропадает, да? Ага, извините. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Так, ну, говоря о данном проекте, конечно, необходимо отметить, что она действительно является продуктом многолетнего, очень такого большого, содержательного труда, да, Татьяны Алексеевны, которая была начата еще в рамках, значит, диссертационного исследования, значит, при научной школе Антонины Афанасьевны Григорьевой на кафедре педагогики дошкольного воспитания в то время, да. Вот, и, конечно, она непосредственно позволила данную идею воплотить в очень многих проектах, да, которые действительно были признаны уже не только в республике, но и у нас в России, да, потому как Татьяна Алексеевна участвовала в различных конкурсах, имела там, конечно, большой успех, да. Так, ну и кроме того, необходимо отметить, что при реализации этого проекта были проведены такие мероприятия, да, совместные, такие как выездная кафедра, да, непосредственно в Чурапчинский улус, где мы встречались с
педагогами, практиками, которые непосредственно вот, реализовали данную идею при детском саде села Сылан, да, детском саду Сулусчан. Вот. И, конечно, пионерам всегда очень сложно, да, проходить эти пути, но тем не менее вот, под научным руководством Татьяны Алексеевны действительно реализация всех намеченных, скажем, планов, да, очень плодотворно решается. Так. Ну и в 2017 году при совместной работе с детским садом 18 «Прометейчик» Татьяна Алексеевна, значит, распространила данный опыт уже в условиях города и привлекла также несколько, значит, частных детских садов, да, которые также получили, скажем, определенный опыт реализации детско-родительских сообществ, да, в открытом образовательном пространстве. Вот. Были получены тоже положительные результаты, отзывы со стороны специалистов. Вот. И эта работа, конечно, предусматривала и помощь в разработке программ, методического обеспечения, да, деятельности педагогов. И очень отрадно, что тогда началась работа с молодыми специалистами, нашими выпускниками, да, в рамках эксперимента. Вот. Они также получили очень много вот, в рамках компетентностного как раз подхода, да, определенные знания, навыки, умения, да, по реализации вот этой идеи. Так. Ну и необходимо отметить, что данная, значит, работа полностью соответствует тем требованиям, да, которые предъявляются сегодня дошкольному образованию. Вот, при, значит, поиске новых альтернативных форм, да, вот такая непосредственно форма, конечно же, она является передовой. Да, поэтому желаю Татьяне Алексеевне дальнейших успехов. Действительно необходимо получить патент, чтобы можно было уже, конечно, его дублировать, тиражировать, да, масштабировать вот в рамках, значит, нашей совместной деятельности, да, всего педагогического сообщества дошкольного. Спасибо. Спасибо, Лена Иннокентьевна. Так, сегодня у нас вот принимают участие наши участники нашего вот образовательного кластера. И хотим сегодня передать вот именно слово Елене Петровне Сивсевой. Она вот заведующая, которая начинала всю эту работу вместе с детским садом Мисиль и Кескиль. Все это мы в 2003 году уже организовали. Өте күнінен ұластығылар бары кыттылақтар. Мен болыта бүгін кылгастык аға сәйге өлебіт туғынан білгендер яғым. Бегі ұямы татты білерге күрдік 1994 сылттан сағалан детсат састау оғылары еті өреті саңанемыларын көрді сыллақ проекттары соруян экспериментаны плашаққа бұғынан үлелен кәлі. 2003 сыллаға Москва Корка Эврика авторская школа тығар ұянға саңалы үлелер проекттары көміскен Российская Федерация верақтәхінің министерствотын көңілінілі көңіл аға сәйгеға итер үйретер сұрыптары олымыппыт. Итер үйретер программы бұд ұлы педагогтар, психологтар манны өлелергер олығыр бұта. Оғы білі көрі әрі өттінен сайдияқтар дем болбаққа кені ойылқатын қайынсқаларынан оны бейті білетін күйағын тұхынан Колобор Венгер, Запорожье, Секонын көрдік, онна да тұттар әппіттері. Оғы бәйтін білінетін күйіғын сөпкі тұханан сатабылын арыерігер, ойылқатын сайынларарға сетіміне құленді тәріен, лишна спыйтына сайдарығар сыллах олыққа бастақы қардытын оңырығыд.
Оҕо айар жоҕора биһигүлэ битер сүрүн тосхолбуп болар. Кини бэйэ ис санаалаах, сатыырдаах, уонна оҥорордоох диэмит маннык көрүүлэргэ олоҕурабыт. Бастакытынан культурно-исторической бу ата оҕо информацияны тастан киллерен баран бэйэтэ хайда хойдүүрүнэн таһаарара оҕо баҕа санаатын көмчүлээбэккэ кини интериэһинэн көрөн оҕо сааһыгар сөптүбэһэр дьарыктары тэриэн сайыннары. Иккиһинэн гуманистической куолаан ити. Олаата иитер үөретэр аһаҕа сэйгэҕэ бары бииргэ кыттыһан оҕоҕо дьайы оҥору оҕолор уонна улахан дьон бииргэ лөлиэт түмсүүлэрин тэрии. Үсүнэн деятельностный подход диэн. Ол эбетер оҕону ханнык баҕара дьайыыныҥы сайыннары. Төрдүһүнэ этно-педагогической. Оҕо омугунан көрөн бэйэтин омугун культурнытын иҥээрии. Бу көрүүлэри олохха киллэрэйгэ маннык балыһыҥҥалары тутуһабыт. Бастакынан оҕо саас туспа рыты хайдыылаах, иккиһинэн оҕо ис санаалаах, бэйэтэ хатыырдаах, оҥорордоох, үсүһүнэн итэйиччи туспа санаалаах, сатыырдаах, дьээрдаах, үөрэхтээһин бэйэтэ туспа ураты эйгэ. Ол инниттэн оҕону иитэр үөретэр аһаҕа сэйгэрни кэрийбиппит. Айы оҕотун эйгэтэ диэн иитэр үөретэр аһаҕа сэйгэ осколаа кирин иннээ сааста оҕо айар жоҕурун сайыннары оҕо уонна улахан киһи бииргэ үлэлээһиннэрэ сайыннары эйгэни тэрии дьыл халандаарын эргиринэн үлэни булааннааһын оҕо харысхаллаах уолутун программа оҥорон таһара сыаллаах соруктаах үлэбитин саҕылаабыппыт. Иитер үретер дьайы түмсүүлэр үлэлэринэн барар. Ол курдук фугуос эрдэбиллэринэн оҕону сайыннары хайысхаларга арахсаллар. Бастакытынан эк хаан өттүнүн сайыннары колобур минигиян сакалыыс хамсанылаах ооньуларын сатабылларын сайыннараллар. Иккиһинэн билии көрүү уонна тыл сайдыытыар хүтүктэн манна оҕолор иис нөҥүө төрөөбүт тылабылагар уһуйуллаллар бэйбэрикээн саха сторияларын истэллэр тобул аныгылыы толкуйдугга үөрэнэллэр уонна леганан тутталлар. Тулалыр улохха сыһана бэлэмэ колобур ача төмсүүлэлиир оҕолор айха кэритин кэтээн көрөн чинчиэр үлэлэри гыталлар, сиэр том бастакы хардыыларын билсэллэр. Уонната интерактивная досканыны үөретэллэр, ангес диэн омук тылын киллери буола хаджыбыта. Кереггэҕэ элбэх түмсүү хабыллар, колобур кустук тестопластика, тустак тестинен оҥоһуктары үөрети, айыттал диэн араас материалда туттан музыканы хамсанылара яллар, үҥкүүгэ үөрэнэллэр, дүкээбил диэн аптаак кистени красканы тутаннар уруһуй эйгетиэр киирэллэр, күөрэгэй музыка ырыа кэрейгетиэр уһуйуллаллар, уонна саамыйа кыраларбытыгар мичээр түмсүүлэлиир кырычааннарбыт классической музыканы истэллэр, илинэн тутан кабан тарбахтарын сайыннары кырыйаллар. Түмсүү үлэтин сүрүүн принциптеринен буолаллар, бастакытынан иитер үөретер эйгэ аһаҕас буолбута, иккиһинэн дьайымал бирэметинэн хааччахтаммат физиологический режим. Үсүһүнэн кыттаачылар интерестерин бағаларын сатабылларын учуоттааһын, төрдүһүнэн түмсүү үлэтин көнүҥүн кыттаачылар бэйэлери быһаарыылара. Түмсүү алаячыта үлэтин хайынсатын бэйэтин сатабылыттан жоҕоруттан таһаарар үлэтин былаанныыр проекттыыр. Түмсүүлөргө оҕо бэйэтэ баҕатына сылдьар. Төрөппүт түмсүү халаячатын кытары образовательный договор түһэрсэр түмсүү үлэтэ дьыл эргирин халандарынан барар былааннанар онно оҕо хатабылыгар олоҕурар. Салаячы үлэтин былааныгар оҕо сайдар эйгэтин сааһын уратытын учуаттаан былаанныыр онна сүрүн болхомтотун уйукатын сайдыытыгар жоҕоругар туга хатыырыгар онна киһи-киһиэхэ сыһыаныгар уурар. Үлэтин көрүңнэрин, йымаларын, оҕо сайдыытын берибеккелиир критерийдерин, өтө көрүүлэрин проекттаһаҥҥа киллэрэ. Түмсүү үлэтин үлэтинэн саҥа технология арылынна. Ол технология ожидания. Ол аты китэн көрүү технологията. Манна этап развития оҕо китэн көрөр, үөретер, чинчиер, он адаптация, расширение информации, диалог с культурой кирилли. Иккиһинэн этап развития ырытар толкуйдур, осмысление информации, накопление опыта ди. Үсүнэн этап развития сыһыаҥҥа кирер, бэйэтин опытыгар олоҕуран оҥорор.
Сеп, манна индивидуализация, оны этап рефлексии. Ого оны улахан кихи түнсүге бирдеріктері барар. Бана бастакытынан мотивационно-потребная фаза ден оғоға эхетіннері көрдірі, бағатын ұғыннары, итәтчі немата, оғын кедейін тардар сайынлары рейге, терьер итәтчі бейтін керігінің ситуация терьер, оға жаймала. Оға жаймала кетен көрір, вопрос берен сөп, эггеға кирен қартына кенеге көрір, бейтін көрүтін етер, ситуацияға кыттыхар. Эккехинен аналитика синтетическая фаза ден манна ырытан анаран көрүү итәтчі немата бәседелер кейіне қартыны көрүүті аудиокассета хетінері оға жайымала туғын оранын бұхарар бұланыр үлелер местетін малын терінер. Исполнительская фаза манна оңырор, толорор итәтчі немата наблюдениялар керелер. Қартыны көрдірүү иллюстрациялар итәтчі көпсәхіне историялар. Онна те туңнан истени деген барыта керел. Оңюлар деген. Үсөнен рефлексия манна түмүктәһен. Итәче немата манна обобщение беседы, рефлексия керер. Онна сравнение и анализ работы с детьми. Мысленное создание образа керер. Ого жайымбала киреллер. Маннаттан öне история кепсәһенә ану драматизациялар киреллер. Тәмсилләр үләре уян бу режимигер коловыр кирен береллер. Биен бәһәкә була 10 частан 11ге дире коловыр баралар тәмсилләр. 9 частан 10га дире бәләхтереннән састырының уратынан директан алдар. Режимне мамияннарга киреллер. Режимне мамияннарга киреллер. Манна кенелер кохан өретеллер, кенеге көреллер, оңюллар. Онна сысырданги гимнастикалары кирер, кеннағы өлелерін бұландылар. Онтон 10 частан түмсүлерге тарқахылдар, 11 аңаргадылы, біліқтірген мұстан режимне мәмиенге киреллер. Ахыллар, утияллар, күн 2 саңғарыгар 3 частан эме түмсүлерінен тарқахылдар, ол бүйгер ахыллар кеhe алтағадылы түмсүлер болалар. Мадда білеғынан үлелілер, оролла, қостол, қамсанылар, оңыларынан ең арадиялар. Тахаджа тақсы ең барда келедінне. Мұнна болланы өретер аға сәйгеға принциптерер олығырын түмсіге ұғыян етілі әчіте, осколы өрін әчіте, ұчутал, түрөппіт, түріпті үліхеттері бары хылдияқтарын сөп. Оғылар түмсілерге сылдияларын сылаячы белетер, онна кетен көрір. Сайдытын тахымын қаз белді түмсі тұс-тұста мәрейді критерийдерді. Ча сылдасты кете мен кәсі тақыны теңдес олды. Оттан бұл үлелен бірін үлелі хиджан кеге тұқойда атағына орсенін қана атағына онына түттіміктәхін көрдік әттіқі. Оғыларға бұл аға сайге оғыларға наға жүге. Оттан итәчіге ырахан. Evet, итәчі хүддәғын төгірітші, хайдылақ төгірітші, хаңатта хаңаны холуну киллерен иеннады. Четі көрдік. Елена Петровна білі дәбіт технологиятын барытын арыйда, оның тәжі түміктәйін болуы. Білген ойған екен темнақтан анатын істе қайын. Спасибо, Татьяна Алексеевна. Так, это бүгүнкү төгөргө столга ыңырбык кытыгар барыгытыр мактанабын. Стажировканы күнүнөн көрдөк кылып да болан барамын оттон. Билимие технологията күстәгенен дикаду ханнык баара кемге кийбәте сананы хуллугду көрөр. Кыктагын стажировканы көрдүм. Онна бүгүнкү круглый столгаттан бу төгөргө столга келен кытталар жондар. Тылларын эстерин истен баранмын, бири белетекпен багарабын, бу 2-3 сылтан статус, федеральный статус улан ага сейге ситимигер үлага кирияктариттен, бу бастан, конечно, сылаң ого терилтете, сылаңнага ого терилте. Чурапчыга Мичель, онна
кескил бир кемге сагалаабыттары. Ол сагалааһыннар билинтен иен республика дүйнен таргамытыттан сүрдäҕин үөребин. Онна 2 сылынара түгерді республиканская инновационная площадкага проект быһытынан бу кластерынан кыттыын ылбыттарыгар көрбүппүнен отон бу сайды бара турарын белиетир. Ону таһанан бу бүгүн Вячеслав Николаевич Кепсяниттен, Анна Ильинична, онна Татьяна Алексеевнаттан истербинен бу методологическая өттүтэ күүһүрен эререттен сүрдäҕин үөребин. Бу научная школа териллен лаборатория үлелен бу манны кластер республика дүнен проект быһытынан олоққа киирен Татьяна Алексеевна сүрүннән үлелте сыдьара таарылагын бу пособиялар тахсын эреллери көрдөрөр. Бу пособиялар тагыстактарынаттан ханнык багарар итээчи бәтүнлетин уларыттыан огого чуга сейгени териен багарар боллагына пособияларын өңөттөн үлетин турумнан таксын хептияныбы. Онон бу институт бәтүн үлетигер бир сүрүн кайысханан ылбытыттан сүрдäҕин үөребин. Онна мактанабын. Сайдар гытырыттан тугаре бе институт өттүттен көмө онна бирге үлелиһер канныгере терэһиннери иннада боллактарына бирге үлелиирге белеммит. Татьяна Алексеевна лынытта ситимлен үлелебит бейгеттен ырсыллар болдулар. Онон ол үлелебит салгы барыага. Бу стажировка көстүбүт тоҕотөрүлтелере практическая өттүнен сайдыытын төһөдаганы сүрүнэ олуктара биринин арас моделинен арас көрүннен оҕотөрүлтелере итээчилер бэлерин үлелеригер агыс эйгени териини онно олохтон үрүлени огону кытары сыыганы бэлерин уклаттарга сөптүбэйнерен терие сылдьаллара сүрдäҕин тириеней болан берде бу стажировка онун көрдөрдү. Онон мен бу сүүс Татьяна Алексеевна эппит сүүстөрдөн 5 кейте стажировка наспыт жоннорду көрбүттери болу. Ханнык баары оҕотөрүлтете бээтин итээчилериттен кини тутулуттан кини үлелир образовательный программатыттан тутулуктаах арастык кирере көһүннэ олгунан баран биһиги бу 2-нчы сылтан бага санаабыт. Онна оттон билигин даганы ол өттүнен Россияга улаханнык элбахты кепсити бара турар. Бу хагасайга ситиме хаан багарар хазбиди ого тус бэйтин программатын олоктоохун онон сайыннары олонно оготтон өскөн таксар бэйтин өйдө биллере кини толкуя ол сүрдäк устук туогу үленииддир. Онон бу программалар чочуллан бу карта быһытынан маршрут быһытынан хазбидиого сайдар картата үлескэн таксыанын туһунан туох үле өсө дириңник барара боллар диэн бага санаалаахпын. Ол өттүнөн үлелиихтерин наада дианыбын оҕотөрүлтелерин практически үлелиһидер итээчилер итинне болгомтого тунууруккутун наада ага сейге өйдө биле улаханды киирбит кини арас көрүңнээх кини арас ис кохонноох жайымаллах болуктаагын итээчилер өйдөбүттере олокко келлер биттерин аа сүрдээхтик сеңээттемигин бу стажировкага көрөммүн ол өттүн сүрдээҕин сеңээрдим казбидди итээчи бээтин кыыгынан багатынан онно оголугуран кини тетимигер кини сайдар кыыгар сөптүбээннерин үлетин сүрүннү сылдьара сүрдээҕин сөйдүк көһүннэ олонно мин этиэхпин багарабын аны билигин бу тус ого казбидди программаты тахсыытыгар биһиги бу үлелиһижер программа бу тоҕотөрүлтелин программалара авторская программалартан тохтоон бу атын эйгени териэжер оҕотөрүлтелере бээлерин тус программаларыгар тахсаларыгар сөптөөх кердиикке кэлбиттерин тоҕулур. Онон ол өттүнен кайыскаатырылар тыаххатын сөптиһаныбы тоҕо диэтэххине бүгүндө көстүбүт оҕотөрүлтет улыыпка программанын үлелиирин сүрүнээргин накка кинилер терибит эйгелери даганы ыытар үлелерин көрүңнери даганы огону кытары бу үлелер көрүңнере олагатын тааңа таксыбыттар учоҕуна кинилер хайдахтааны билигин бар авторская программалар истеригер кыйын баппаттар. Онон мин санаа бар
Оғотелелтете хазбидди билигин федеральный законын көңүлленен турар. Образовательный программаны примерный гологоран төбе багыры бәғатың уроккутун сөп. Отчоғына бу оға тус бидди оға программатыгар кири, олону тутаһын, карта tuturdurahın, bu информационный технологиялар көмөлөрүнүн төбе багыры кийдаксын сөп болла диями бу. Ола түгөрүлелиргит боллар ден багасын алак. Онна боотон халгы үлебит ағасы эйге ситимигер үлебит өссүдө сайда тураргар багарабын. Татьяна Алексеевна сүддагы мактанабын. Кене бу институтка тиягыттен үлетин сырыпчылуугар болбакка республика дүнүндө таргатта город оготелектелери катар үлеләнерелер бу эйгелер эйгега анын инсана бар инникилах кескиллах бу кайыска үлебит кайыската калбакка сайда турар багарабын он институткаттан инникитен кандыгемит үле кайыскатынан кандыгемит терехиндерге бекилеле кайын ыңырабын беги институт теңгерлерге белемден этебин. Оннаттан отелтелергер бараларга гытыгар бу күннерге көрдөр бүтүлө атыгар мактанабын. Ким багарар билген ите YouTube каналдан көрөн сайт билен сайнөрөсө кыгылыскете онтон Татьяна Алексеевна Лахкине доңостongут бягатулы атырды туаны билен себептена онон барыгытыр мактанабын. Ситини онна өсөдаганы бу эйгебит тениен хазбик диого кырыгар кене багатыгар ологорон үлебитин сайындарын ехбитин багарып. Дайбалар. Ольга Никентьевна мактау. Ити эн эрпитсаналарын бихемия бар, испитигер бар. Ити багахананы оғоби дилен хайдюдгар метаплыктын багарабыт. Онун иннигитнен тәбилгелеләмит ити соуга үлелектен тәбис. Билген болгана агас микрофон биһиги истәчиләр бит, биһиги ультачылар бит, тохсанага кәлбиттерин эмиги истәпитин барабыт. Бу биһи үппүт яһалбыт бэбит эмиги үөрете хәлгер студенттар бытыгар ананар, тиңлер тайтауларгар, тиңлер биһатаманна әйтә практическа уокка эмие хайдыктахтар диэн тураммыт. Онон те студенттар им баргыт, онна атын лэхеттер бэга санаатын баха уста бести. Öte gününden min bahasta talatavın do. Aha. Mayakuna Maria bu bihi kurs student kata. Öte gününden ubastabullah köstürda. Ben kıstverken hake. Öte gününden ubastabullah образовательный кластер ahağas эйге сетиме проект салаятчылара онна кыттылактара. Мен Майкунова Мария Гаврилевна Чурапчатағы государственной физической культура онна спорт институтун дошкольной үерагыри салатын үһүс курсын студент катабын. Быйыл төһө киһи дорогуятыгар охсулаах куһаган жаң турдар да жаңы жаң дебекке аныгы технология көмөтүнөн үерактер үле тереттелере онна арас элбах курстар буланнарын толоттулар. Онтон бирдестере тарбакка баттанар Татьяна Алексеевна Макарова авторской проекта ахагас эйге ситиме ситихилактык билиңи ирде билинен терилен олус интернеттик ытыллан элбах киһи хайгаулын ылла. Сыл айы ахагас эйге ситиме проект кыттылактара институт студенттаргар жаһаллары ыталлар. Быйыл ахагас эйге ситиме проектынан үһүс түгүлүн курс болла диен сыспатым болу. Касыл айы көстө билля сайдан иһере чатчыланар. Ахагас эйге ситиме стажировочный проект спикердара кас бидди де саат бәйтин үлетин хамнаһын сырдатан анын арыян элбәгы билен көрөн багарар жаңга күз көмө болан солун була иликке энникитин ыян керден бербиттере олус тухалах ыйынник болла. Мен бу стажировочный площадкага кирен элбәгы биллим көрдүм, сеңердим. Образовательный кластер ахагас эйге ситиме стажировочный проектка кире сылдыр десаттар ис эйгелеригер күннәгы үлелеригер бидде да кирен көреликпин.
Быйыл Zoom нөңе көрөммен истеммен сөктүм интерергетим, олус диэн хайгаатым. Кими да чарбаппакка барыларын үлелere хамнастыра кихини көгөлүр, угутар сөктөрөр. Тус бэйэм билинги туругунан Десят эйгедеттен тоқтан сылдығын ол әрін энникитин бу тоқтаубыт кемнербін сетіхен өсті күйіске өліләһәр сыналақпын. Энникитин ағағыз эйге сетіме проект өсі да әлбәқ сетихиленнен үрдіктен үрдікке сайда тұрдун. Самай главная дорогой болын. Болхомтағы теген бағы баларын. Маша бахыба, наха свет толга, манны бихи студенттер бу сайдан, манны бейлерин санааларын эделлере, яхан Сеп, эссе кеметен барары. Бияка бүгүн ара соғыстан барыттан бағы. Распыкка биле юрбаттан киреннер кассетиге кыттары жуттара. Онна бу дневниктерин суруйбуттары көрдөккө бастыкы бу угун көл дитсады бар үйтолубут дневниктерге. Хыдде алдак санаалар бағы. Ол кудук бу бара егі нахада сөбіләті, бет нахада шөйті комод бұл. Бу диктаторга бага ханаларын эппиттер, онна Елена Петровна бу чөлөк проектин наха сөбүләти бит. Эбе соғас кылынан ен бу проектилер төлөйдер кейне. Осына кас биди хуян айы. Наха үчүгөй олдуктар кейтилер. Онон те эхиги беа санаатын эссе эдерги болор. Бу бияка эсселери бидигер үскөмө болот эден. Ким бары? Eveder bihi kütüğü aktar, detsaatlardan edektirin emesi. Marina. Marina Dimitrievna, bu ülkeyi huyan bitadiha. Öte gününden kurs kıttılahtara. Ota bugün bu ağız teorik stolga kıttan tümük kurduk ottan уже анализ тахынди. Onu da bihigi bu bir sistem ağız eyge iter verter klasterga kıttıbıt hüda kıttın kasametsaldağı öyle oputun bu 5 günlük kurska baratın hüda şüdü kepsenne baratın ılan tuhanarga bey barayek oğustorugar hüda albaq informasiyanı tün hittигит биһиги аңардас бу мичил хуян бэбит бир күнгө барыта 10 педагог кыттыны ылла, онна ол кыттыны ыламмыт биһиги тун эддеттен бартын видеостан үлебитин чөмчөтөн бу киниге тахсарыгар пособие тахсарыгар үлелэхэн тун хүрдэ албак үлелэленне онна бу ахага сейгени үлели хылжарбыт биһиэхаттон итәчиге, конечно, үлеләк, олгынан баран оға хайдыытыгар хүрдәк надалақ, онна билинни үйе оғотугар, оғото хайдыытыгар саңа үле көрүңе, саңа технология болан оға хайдыргар хүрдәк улахан солталақ оттон технология болар. Хеп, онна биһиги бу үлебитин оттон илэн сагалаан илжахылжар Татьяна Алексеевна бытыгар исүрахтын мактанабыт бу өрсыллаах үлебитин илжахылжан бу өсө инновационный үлебитин халкы защиталамыт тон саңа сүрәммит олоққосы киде турдар диэн бааханалаахпыт. Сөп онон бактанабыт онна эхиги макталгыт бэйгатигер же үтүнен тиегади. Бу үле хидде албак нүктелдер тоғуқта, онун индивидин дағаны бары бирді оғай. Иккис этапка бу кыттылуақтар, стажердар уже бейлерин проекторын көнүштүлдер. Ол көнүштүлдереген бу детсаттар уже эксперт болуқтара, кейнерге сүбе ама биректіре, онун иккис этапка сөкөсі күттен, онна бу чааққа үші байаты көмие мақтанын Onun bu hüyle bir desse dağını indikler, giderlik.
мақтанабыт, барыбытын бүгін бұл биһиги аһагас остуолбутугар кэлэн кыттыбыккытыгар, оны 5 күн биһини кытта бииргэ булбуккытыгар. Онон үлэбитин түмүктүүбүт, ровно 1 часка биһи бүтүртээҕэ тибит эпииргэ, онон сетиһилээттик, үчүгэйдик үлэлээти барбытыр мактанан туран бүгүнгү жаабытын түмүктүүбүт. Это ставит.